Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Vojislav Ilić. Pesma se zove Prvi sneg. U osvitku zore, kroz sumračak tamni, pokrivene snegom, počivaju ravni, a studeni lahor kroz doline mirne, preko pustih polja, kad i kada pirne. I s vihorom lakim se oce se hvata, pa zasiplje snegom i strehe i vrata. A u selu Jošte u prozorje milo, noć vedra i hladna ne podiže krilo. Iz daljine samo lisica se krade, pa kokoši vreba i piliće mlade. I od njenih šapa i tuna i tamo u prvom snegu trag se vidi samo. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljujem sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!